Makocak karya ayu mamungkah ngentek linggih Wraspati Kalpa, padudusan alit purnama sasih Jesta ring Pura Semila Sari, Banjar Semila Jati, Desa Pemecutan Kaja, Denpasar, kamargiang inuni semeng. Pamargin karya kapuput antuk Ida Pedanda Siwa Buddha, saha kanodianin antuk Wali Kota Denpasar, Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra, Sekda Kota Denpasar, Panglingsir Puri Jero Kuta, miwah OPD Pemkot Denpasar. Saking semeng, panyadusan krama lanang istri sampun ngwesekin wewidangan jaba Pura Semila Sari ring Jalan Wibisana Barat, Banjar Semila Jati, Desa Pemecutan Kaja, sajeroning midabdabin pamargin karya ayu mamungkah ngentek linggih Wraspati Kalpa padudusan alit ring purnama sasih Jesta. Wayan Landep sane taler pinaka kelian Dusun Semila Jati nlatarang, pamargin karya puniki karemba antuk krama Banjar Semila Jati antuk akeh pangemponipun 350 kepala keluarga. Karya puniki kamargiang sasampun puputnyane karya mamungkah ring Pura Penyarikan Banjar Semila Jati daweg warsa 2013. Risampune punika krama mapaiguman mecikang parahyangan ring Pura Semila Sari, riantukan kawentenanipun sampun lingsir, kawangun daweg warsa 1983. Ring warsa 2015, madasar antuk modal 142 yuta, Pura Semila Sari kabecikang, sakewantu antuk kawentenan dana bansos Pemkot Denpasar wiadin punia krama. Sane gumanti dados pangempon iriki wantah krama Banjar Semila Jati. Akeh KK ring Banjar Semila Jati, adat lan dinas 350 KK. Sios ring punika wenten taler Ida Dane sane nglungsur genah pasayuban, sane nglungsur genah, nglungsur amerta ring wewidangan jagat Semila Jati lan Semila Sari. Kesimpulane pura niki disungsung oleh Banjar Semila Jati sapunika. Diputuskan tahun 2015, kemudian tahun 2016 polih bansos, kemudian tahun 2017 puniki wenten erupsi Gunung Agung, sehingga proyek niki bisa kita awali, kamulai di purnama sasih kedasa tahun 2018. Artinya, ngawit mendem dasar ring purnama sasih kedasa tahun 2018 ngelantur, saking Maret sampai dengan Februari finish. Nah, ring bulan Maret, tanggal 31 Maret 2019, titiang melaporkan terkait panelas prabea ring wewangunan magenah iriki. Titiang puniki dengan dana minim, sapunapi dengan dana minim, mangda prasida nangiang yadnya kali niki. Pertama, titiang ring umpami paling kecil dumun tali tutus. Nah, titiang tumbas tiing, ngraris ngaryanin. Ngraris partisipasi krama. Partisipasi krama ring jinah asiki urunan wajib. Soang-soang KK 125.000 per KK. Nika dari pembangunan. Saking pembangunan. Ngraris per 31 Maret, nika laporan pertanggungjawaban magenah iriki, nelasang prabea ngwangun pura niki secara swadaya, secara swakelola, nika kirang langkung 682 juta. Wayan Landep taler ngaturang suksmaning manah majeng Wali Kota Denpasar Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra, saha angga krama Banjar Semila Jati sane sampun nyarengin ngremba pamargin karya ring Pura Semila Sari, sane kapercaya pinaka linggih stana Ida Betara Sri Sedana. Malarapan antuk karya puniki, krama Banjar Semila Jati wiadin Kota Denpasar kaptiang prasida manggih karahayuan saha rajeg kantos ring kapungkur wekas. Ring galah punika, Wali Kota Denpasar Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra taler ngaturang punia sane kasukserahang majeng penanggung jawab karya Wayan Landep. Supiatna, Bal TV.